Ia ambitu comemoração aniversário da huluk, adesão Timor-Leste no declaração da huluk ba documento Fraternidade Humana, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB, husu entidades hotu atu halo reflexão ba documento importante nebe Timor-Leste adoptaona, bo dibele concretiza iha povo nemores. O iniciativa da Ohininiane fanum filafali, depois de nai presidente Lorimar e parlamento aprovatia atu husu filafali dentro tina inda ona, ita halo na saída ho documento da nei. Dokumentu nai terai de itu ka dokumentu nai ita kok hal nopo tu nai do oh hingho de refleksaun sirani ubriga parte uma kreda parte governo parte parlamento hoto atau hanu lisu atu no nai ita labele celebra de ini anniversario ma bih kada anniversario itu tengah hari kata buat nai ini resultar nai saida atu lahera dokumentu nai buat ira nai dokumentu livru ira nai asina tia lozon ma bih tengah share sai buat konkretu baita nia povo nia moris tani ira nai mania ohing el evento da nessa momento fora aqui da Rodi Harari li com nova documento da Nunemos, presidente do Parlamento Nacional afirma, Estado Presídio promove diálogo e nação soberano ne, no banatituir princípio fraternidade humana, nebe mak Timor-Leste adopta. Governação no desenvolvimento, lá com a essência, nebe hare ema no nia natureza no dar centro atenção. Ema nia natureza, hanesan ser social, nebe motivo é ma atu buka malu, halo diálogo, forma relação social, mas sai fundamento ba constrói no dinamiza a sociedade nia vida política. Declaração fraternidade humana, nebe Estado Timor-Leste adere ba, uso atu adopta cultura diálogo no dar dalam, colaboração hamutu no dar conduta, no conhecimento hotu-hotu nian no dar método no critério. Documentos Fraternidade Humana antes ne Parlamento Nacional aprova no adopta no dar documento importante Estado Timor-Leste nian no Timor-Leste no dar nação dahuluk nebe mak adopta documentos refere. Papa Francisco o Grande Imam Al-Azhar Ahmad Al-Taib asina documentos Fraternidade Humana ne iha Abu Dhabi ia lorong hat fulan Fevereiro tinang riurasan resensia. Aderito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.